Tua hen tuni-in ah nakpi takin i ngaihsut ding thu khat om sa ing. Bang hiam cih leh tu laitak pen leitung buppi ah ei USA tawm a phatuam bik hang a, USA mun mahmah zong pen mun tuamtuam ah i Covid a thumvei nang lut kik in ah mi tampite cina mawk hi loin zato tungin, oxygen bek tawh a kivak tampi om a, pawlkhatte a nuntakna hu zo loin a si zahzah diakin Kawlgam bang nasia takin ah, Kawlpi a banah Tunzang khawng nasia zaw lai manin ah tuate nakpi takin lungkhamhuai mahmah kawmkal ah tuni-in ah ei mi hizahte Pasian kammal ngai thei ding a, hizah Pasian in hih biakinn siangtho ah nuntakna hu hong kawm lai-in ama thu le late za thei ding, ama thu le late gen thei dingin ah mi hizahte hong kaikhawm ahih manin i biak Pasian le Topa Jesu le Kha Siangtho in ah minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tuni-in ka lungdam hi. Tua ahih manin ah, tampi gen nawn kei ning, tuni-in ah Pasian kammal i lungngaih khop ding tawh kisai-in kong teel Lai Siangtho online panin naute in hong lah thei leh hong la khel la, tua simkhawm lem ci-in ngaihsun ing. A kimu ta hia leh, hong kimu ta maw. Johan a lian 8, a neu 31 panin 36. I muh leh, simkhawm ni. Tua ahih manin amau a um mite, ahi zong zang, ziau leng hi lel lo. A banah, A banah om lai hia? A banah om nawn lo hia? Korin masa a lian 3 a neu 16 om lai na. Tua na hua om lai leh. Khawl lo. Korin masa a lian 3, a neu 16 zong sim lai leng uh cin. A mu zual khat na Korin masa a lian 3, a neu 16 ah. I simkhiat Pasian kammal Topa'n a thakin thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. A vanglian kong belh kong biak uh Topa Pasian, tuni-in na kammal na silapa in hih munah na pawlpite lakah nangma deihna bangin na kammal tawh a nuntak theih nadingin tuni in ah hih munah nangma kammal gen dinga ka kithawi laitakin nangma Kha Siangtho hong dinpih inla, ka kam, ka muk, ka leite, ka lungsim le ka ngaihsutnate nangman hong zang ta in. Jesu min tawh lungdam ko in kong ki-ap ung, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Tuni in ah ute naute, dena i Lai Siangtho sungah, i Lai Siangtho masa bang gen hiam cih leh, thuman in note hong suaktasak ding hi ci-in ah a thulu ah hi a, tua panin ah thuman in note hong suaktasak ding hi ci hi. Nungzuite in ah tua thuman hong suaktasak ding ci-in ko kuamah sila in ka om ngei kei uh hi a cih ciangin, mawhna sila pen, mawhna a neite pen mawhnate sila hi a, tua ahih manin tua innkuanpihte tawh tua bangin ah om paisuak thei lo ding hi ci hi. A nihna ah, tua ahih man kei pen hih innkuanpihte tawh ka om paisuak ding hi ci hi. Paisuksuk in a tawpna ah hih mawhna sung panin suakta tham loin, Tapa in note hong suahtaksak leh a suakta takpi na hi uh ci. Topa minthanna hi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Tapa suahtakna a neite le Tapa suahtakna a nei nai lote kikum ding hi hang. Tua ahih manin ah thuman in hong suaktasak ding a cih pen kua hiam cih leh, thuman i cih pen mihing peuhmah thuman zo lo a, amah a kigenna Jesu in ah thuman i cih pen Jesu hi. Thuman in hong suaktasak ding hi. Tua ahih manin tua thuman lote pen innkuanpihte tawh om paisuak lo ding hi. Mawhna sila hi. Ahi zong Tapa in hong suahtaksak leh bel a suakta taktak hi. Tuni-in Tapa suahtakna, Tapa suahtakna hangah eite bangci-in ngah thei ding hiam? Suahtakna bangci-in ngah thei ding hiam? American gamah pen 1776 kumin Washington in ah suahtakna na lak hi-in ah, en theih leng thei ta kei leng suahtakna pen Washington na lak hi-in ah, Kawlgamah Aung San in 1948 January kha ni 4 ni-in na la a, suahtakna thupi hi. Tua ahih manin ah suahtakna i cih ciangin a hen khat om a, a uk khat om a, tuate cih loin kitang thei lo a, suahtakna in ah i ngah khit ciangin tua khempeuhte tungah eite suakta taktak i hih manin ah, tuni in ah suahtakna thu i ngah theih nadingin kua in hong suaktasak hiam? Dena i Lai Siangtho simna, Efesa a lian 4 a neu 30 ah bang gen hiam cih leh, note pen Jesu Honpa Gumpa na san ciangun note pen tawntung nuntakna om dingin Kha Siangtho tawh na sungah hong ciamteh pah hi ci. Jesu Honpa Gumpa i san ciangin, Jesu ka Honpa hi, Jesu ka Gumpa hi ci-a Jesu min a umte, Jesu Honpa Gumpa sang khempeuhte sungah amah tawh omkhawm dingin Kha Siangtho tawh ciamteh a, koi-a ciamteh hiam cih leh, Korin masa a lian 3 a neu 16 ah, i sungah Kha Siangtho tawh hong ciamteh in, i sung mahmah Kha Siangtho teng ahih manin ah, tua ahih manin tua na sunga Kha Siangtho a teng pen na na dahsak peuhmah kei un ci-in ah, hoihtakin Efesa pawlpite tungah Paul in limtak gen hi. Tuni-in ute naute, natna satna om kawmkal ah kua zah lo hi. A zawng la zah lo, a hau la zah lo, a hai la zah lo, a pil la zah lo. Tua ahih manin tu laitakin Pasian nasem cih ding zong kuamah zah tuan nawn kei. Pasian nasem hi nge, sia hi nge, pawlpi upa hi nge, ahih kei leh WA khangno a tau a nei cih kei ni. A nawk khakkhak in nang zo lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in pen a taktakin ah a thupi penpen in ah, eite pen i suahnak le si ding ahih manin, tua a site pen nuntak tawntung a ngah theih nadingin Jesu Honpa Gumpa sanga, Jesu Honpa a sangte lah ama sungah Kha Siangtho tawh ciamteh in, Kha Siangtho in a omna kemin puah in ah, tua manin ah a nungtate hi a. Dena i lasakte thupi hi. Ka husanna Topa na hang bek hi. Tua oxygen kisam ci-a i siapa na tawt pen husanna, aman thuneihna a neih nawn loh cianga a husan nading husang thei nawn lote adingin nakpi takin ah oxygen i gengen hi. Tuni-a ka husanna ka nak theihna pen Topa hoihna hi. Hoihna tawh ci leh en ngah lo ding hi hang. Suakta takin i neu tunga kipatin, i nu sung pana i suahkhiat a kipatin oxygen Pasian in a siangtho mahmah, bangmah tawh khel lo tawh hong kawm a. Tuni-in zong nang hong kawm lai-a, kei hong kawm lai-a, tua bek ngaihsun leng zong Jesu pen belhtak mahmah hi. Jesu pen amah thuman hi. Jesu pen amah honkhiapa hi. Jesu pen amah gumkhiapa hi a, Jesu pen in ah a zuan mite pen aman nisim naisimin hong pai un, note tawh kimu dingin kei a mansan kom hi, ka kongkhak nang kiuh nak leh hong hon ding hi, ci ahih manin tuni-in i pawlpi peuh kimuang kei ni. I pa tavuan khawng, i pa pastor ta cin, upa hi ta cin, ka nu tua tavuan nei cih khawng innkuanin tapidaw hi lo leng a cin ah kimuang lo dia. Hih pen mimal mimal tawh kisai ahih manin tuni-in limtakin ute naute aw, Jesu honpa gumpa na sang taktak hiam? Nidangin ahih leh Pasian in ah bang na gen hiam cih leh Thuhilhkikna a lian 6 a neu 1 panin ci leng, na lungsim khempeuh, na pilna khempeuh, na atna khempeuh tawh Pasian it in ci-in ah Pasian hi. Tu-in ah tua zui-in ah Pasian in tu ciang bang hi hiam cih leh Jesu hi. Bangzah ta in Pasian, Pasian na cih hangin Jesu na up kei a, Jesu pen nang a dinga la, Jesu pen nang gumkhia la, Jesu pen nang honkhia la, Jesu in keng suaktasak hi bawk a ci a na san kei leh nang a hi lo. Bangzah ta in Pasian hi a, Jesu pen bang hiam cih leh ei a dinga i nuntakna hi. Tua ahih manin ute naute, Late 116 a neu 105na en le cin. Jesu, tua pen bang gen hiam cih leh Late 116 a neu 105na, na thu pen kei lam hoh dingin meivak hi a, ka paina lampi adingin khuavak ahi hi ci. Tua pen kua hiam i cih leh Kha Siangtho hi. Jesu hong pia Kha Siangtho hi. Jesu honpa gumpa i san teng Kha Siangtho hong a, tua Kha Siangtho zingah hong makaih a, nitakah hong makaih a, tuni mahmah hong makaih. Tua Kha Siangtho khatvei peuhmah lungdamna tawh khutbetna tawh muak dih ni ei. Kha Siangtho. Halleluiah. Tuni in ah, dena ka cih mah bangin ah, na paina lampi ah na pial loh nadingin khuavak hi. Hong hilh dingin kua hiam cih leh Kha Siangtho hi. Kha Siangtho hehpihna tawh nungta bek hi a, Kha Siangtho lamlatna bek tawh nungta hi a, tua nang pilna, nang siamnate bangmah hi lo lel hi. A pil pen Solomon zong a tawpna khial thei lel hi. Tua ahih mah bangin ah, a siam pen siavuan dawte zong siyau thei lel, kisun khial thei lel hi. Mihau pen le lasiam pen hi ci. Michael Jackson te khawng zong kum 100 peuhmah ka nuntak nading cin siavuan siam mahmahte kikemsakin ahi hangin kum 50 cianga nungta lel a, mihing pilna siamna tawh bangmah kinungta zo lo hi. Tua ahih manin tuni in ah eite pen Kha Siangtho na ngah ta hiam? Ahih kei leh Jesu na nei ta hiam? I kisap pen tua lel hi. Jesu na neih kei mawk leh nang a dingin hih leitung pen tawlkhat teng bei lel ding a, nang kidong lo ding hi. Na pian nadingin hong kidot loh mah bangin hong kilak dingin hong kidong lo ding a, tuni-in tampi tak unau sanggamte a kidong mahmah lo, kila ziahziah a, tuate pen a lamdang hi lo hi. A neipa in a uh leh a lak thei hi lel hi. En lamdang sa tawm hi, lamdang lo hi. A neipa in hih ka laibu pen mi khat in kawm leh ka piak mah bangin ka nih hun ciang a man piak theih kei pai a ka lak ngam ding hi lel hi. Tua kei neihsa a nei pen in ah, leitung hong kawm dah, pawlkhatte tungah kum 10 kawm ding a, i sanggam laituite bang a kine ni leh nangawn om hi ci ai. Pawlkhatte suak in ah sikpah ziau aite, thong ding aw, manlang lawmlawm e, i sanggampa kini lawh thang e ci lel a. Tua ahih man a kul leh zong kine lehsak thei lel hi. Tu ciangciang na nuntakna, dena i la pen thupi mahmah hi. I worship dan thu nak gen mahmah hi. Hong itna, hong hehpihna, hong makaihna, ei hih loh lam. I worship dan thu gen mahmah hi. Tua pen sermon pi, sermon pi ci, bang mahmah gen nawn lo, tua tawh ciah leng tuni a ding ken kicing a sa mahmah hi. I sermon la sangin zong thupi zaw lai hi. I tuah i worship la pen nak thupi lua hi. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah nang sungah Kha Siangtho om ta hiam? Nang sungah Kha Siangtho om kei mawk leh bang cih ding? Tua Kha Siangtho lo pen pai lecin lam na lampi ah lampial thei hi teh, bahsam thei hi teh, nungkik thei hi teh. Ahi hangin hong makaih ding, na taklam khut ah, a taklam khut ah hong len ding om kei mawk leh, na bah ciang phong ding om kei mawk leh, na nungkik ciang kei ve ciang len ding om kei leh, zianglam veilam ah na pial ding hong makaih Kha Siangtho om kei mawk leh, tua peuhmah hi thei lo ding hi. Tua i cih Late 116 a a genna pen Kha Siangtho makaihna gen hi. Tua Kha Siangtho makaih a, tua Kha Siangtho in a lampial loh nadingin khuavak hi ci. Tua ahih manin ute naute, tuni in ah nang Kha Siangtho na nei ta hiam? Na nu neih sim ken, na pa neih sim ken. Ahih kei i pawlpi siate neihte, upate neih a kimang thei lo. Mimal mimal a tua Kha Siangtho i sungah tengah, tua Kha Siangtho makaihna nuai-ah i om hi. Tua ahih mah bangin i Lai Siangtho simna leuleu, i sungah nidanga Kha Siangtho pen nidangin ah koi pan om hiam cih leh mimal tungah mah hi ve. Gentehna, Saul sung khawng a om, Samuel sung zong om ngei ei. Ahih kei leh mi 70-te sungah lut ngei. Tua bangin ah, ahih kei leh Pasian nasem Samuel-te sung khawng om mahmah hi. Ahi hangin tun tua hi lo. Ei mi khempeuh, Jesu Honpa Gumpa a sang khempeuh sungah Kha Siangtho tawh hong ciamteh a, tua mah bang Pentecost ni-a a kibuak Kha Siangtho pen nang sungah om, kei sungah om in na zat theih leh amah a lungdam a, na zatkhialh leh na sungah om a, nang tawh tenden ahih manin ah ama khasia hi. Bang hang hiam cih leh cihna, Efesa a lian 4 a neu 30 ah, eite pen nuntak tawntung a ngah nadingin a Kha Siangtho tawh hong ciamteh pa ahih manin, hih Kha Siangtho na dahsak peuhmah kei un ci. Kha Siangtho dah theihna in bang hiam cih leh, nupa khawng kitawngtawng khawng ciangin Kha Siangtho dah a, pawlpi upa khawng vaihawm thugenna tungnung kitawh diandian Kha Siangtho dah a, ahih kei leh u le nau kal ah khat le khat kitelkhialhna, khat le khat minthan luatnopna, ahih kei leh tungnun nuamnopna, ahih kei leh bang ahi hiam a sum deih luatna panin zong tua Kha Siangtho tawh kilem lo ahih man tua Kha Siangtho na dahsak peuhmah kei un cihna, tunin i itna tawh hoihtakin ah, Lai Siangtho ah hoihtakin hong hilh hi. Tua ahih manin ah, bang hiam cih leh Galati sungah si le sa deihna peuhmah le Kha Siangtho deihna tawh kituak het lo hi. Kha Siangtho deihna le si le sa deihna kituak thei lo hi. Kha Siangtho deihna bangah i gamtat le si le sa deihna pen lut thei nawn lo a, si le sa deihna bang gamtat uh, Kha Siangtho deihna bang hi lo ahih manin tua gel a kilem kilhkelh lo hi ci. Tua ahih man ute naute, i vekpi in ah Kha Siangtho i sungah om ta ahih manin tua Kha Siangtho kimakaihsak ni. Tua Kha Siangtho makaihna nuai-ah, tua Kha Siangtho kua hiam cih leh Jesu hong piak Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho na om sung leh nang le Jesu kipawl hi cihna, Jesu tawh na paina khempeuh ah tona, Jesu tawh na paina khempeuh ah na om nak leh, tua na sungah om Kha Siangtho pen khuamial vangliatna hi, Satan in kihta in, khuamial vangliatna hi, duhhopna, huaihamnate, kiliatsaknate, tungnun kitawhnate, mawh kimawhsaksaknate, kimawh matmatnate, tua bangin ah ngaihsutna pen tua Jesu om nak leh tua khempeuhte om ngam nawn loin, tham lo a lang panin a galpa Satan in a omna, Jesu omna, Kha Siangtho tenna pen hong neh ngam lo a, tua Kha Siangtho pen ei a dingin i lum i tei hi a, tham loin i paina i lam pial loh nadingin a lam hong lak Kha Siangtho hi. Tua ciangin i khuamuh nading Kha Siangtho mah, pilna i ngah nadingin zong hih Kha Siangtho mah hi. Kumpi David zong pen a ut thu ah a neu lum ah a mipil hi dek lo hi. Pasian kiangah biakna lui-in nakpi takin ah gan 1500 khawng a gawh khit ciangin Pasian hopih a, gimnamtui biakpiakna a lui ciangin na deih peuh ngen in ci-in, tua manin ah aman pilna ngen a, tua pilna Kha Siangtho in Solomon a luah ciangin, tua Solomon in ah, Kha Siangtho man hi laih manin, a bang bai zongin ah pilna a nget ciangin, aw, pilna kia hi loin mite lakah maitang na neih nading, aw za, maitang na neih zawk na, na thuneihna a pai zawh nadingin hauhna tawh kisam lai e ci-in ah, pilna kia hi lo, hauhna tawh beh lo. Tua pen Kha Siangtho lamnahna nuai-ah Solomon kalsuan hi. Tua bek tham loin, Kumpi David a pa mahmah zong amah kha in luah ngiat a, kha in luah kawmkal amah zong khatvei Kha Siangtho khasiasak kha mawk ahih manin, Kumpi David in zong Kha Siangtho khasiasak mawk ahi. Tua ahih man ka sungah Kha Siangtho om ta cin a hong dal kilkel na cih mawk le hi thei lo. Kumpi David nangawn Pasian Kha Siangtho khasiasak khawng ka hih ciangin nakpi takin lau lua mahmah. Topa, Late 51:5-na, Topa ka sung pan Kha Siangtho peuhmah hong lakkhiatsak ken, hong taikhiatsak mahmah ken ci-in ah nakpi takin Kumpi David a lau penpen, a lungkhamna penpen, a dipkuatna penpen, a sungah om Kha Siangtho Topa a taisat kha ding, a kihepkhiatsan ding tua hi. Tuni-in ah Topa le ei sungah Kha Siangtho om nak leh bangmah lungkham huai lo hi. Lungnopna hong pia ding hi. Bek tham lo-in ah tuni-in ah ama Kha Siangtho pen in ah eite lam hong hik ahih mah bangin tuni ei bang bai zongin ah eite patauh nading om lo hi. Lungkham nading om lo. Ei na hi lo-in ah amah Jesu na hi hang. Khristian i cih khempeuh Jesu mi cihna hi a, tapidaw, tapidaw a cih pen Jesu nungzuite, kawlphung zite a nunga an dong deideite, tua tawh gente amau, Kawl Lai Siangtho pan. Tapidaw, Jesu ading a nungzuite, Jesu adingin a nungzuite, Jesu cih bangbanga a sawltakte, cihna an tapidaw a cihna hi a. Ei pen Jesu etteh a pai ding hi. Jesu etteh a pai ding hi a. Ei Jesu nei khin hi hang. Tua ahih manin i sungah om Kha Siangtho i dahsak leh bel ei zong buai mahmah ding hi hang. Saul in ah a sungah om Kha Siangtho dahsakin, Kha Siangtho sawlna bangin hoihtakin hopihna zat napi-in hong thusim loh mawk ciangin taisan ahih manin Saul pen nakpi takin ah hong buai a, buai tham lo amah a Kha Siangtho in taisan a ompih nawn lo khia hi loin a sungah om Kha Siangtho a paikhiatte Satan in thei luah lianin kha nih in a luah ciangin nakpi in lungkhamna hong om a, dahna hong om, kahna patauhna om a, nakpi in om ahi hang. David sam un ah David in Pasian kammal, Pasian la tawh hoihtakin a gei-ah a va tum a, la a va sak ciangin Pasian kammal le Pasian aw sungah kha nih in om thei lo mah leng khia zelin tua dan om hi. Tuni-in ah nang le kei adingin a dang om lo hi. Jesu Kha Siangtho na nei ta hiam? Na neih nai kei leh na neih nadingin Jesu pen na lungsim khempeuh, na pilna, na nuntakna khempeuh Jesu samin ah, Jesu kiangah, Topa aw, kei nang a bek a a kinga hi ing. Nang loin kei hi thei keng, ka nuntakna khempeuh nang a pi ing. Na deih bangin nang belsekpa hi teh, kei tung man bang la ling, Topa aw, ci-in Jesu mai-ah ki-ap ding hi hang. Jesu pen kong honpa hi teh, kong gumpa hi teh, hong tankhiapa hi teh, kei nangma hotkhiatna sung bekah a ut hi ing. Kei pen nangma gupkhiatna sung bekah a ut hi ing. Kei pen nangma tatkhiatna sung bekah a ut hi ing. Kei thu in a kitang thei khia keng. Kei thu in kihonkhia thei keng. Kei thu in zong suakta thei keng. Hong suaktasak dingin nangmah kong sial hi, ci-in a masa in ah Kha Siangtho nei nai lo a, hotkhiatna nei nai lo a, suahtakna a kitel mialmial nai lo om leh a suakta lo hi pah ding na hih manin tua dingin Jesu sam ding hi hang. A nihna ah Jesu nei khin a kitel nak leh i mai-a paipai Jesu etteh ding hi hang. Jesu in bang hiam? Ama a pen lungnopna, lungnemna, lungduaina, itna ci-in Galati sungah limtakin a neu 21 pan en tua hi. Tua hi-in ah Kha Siangtho i neih khit ciangin i pianthakna pen lungnopna khatna hi. Mihingte hong lakkhiatsak theih loh, mite in hong hazat zawh loh, mite in hong muhpih loh pen ei sungah lungnopna, lungnopna kicing om, suahtakna om, tua pen Jesu hong piak lungnopna, Jesu hong suahtak lungnopna. Sih ma-a a kimalep, vantung malepna in lungnopna hi. Hauhna in hong lungnuamsak peuhmah kei e. Liatna in zong lungnuamsak kei e. Bangzah ta in a pil ta in zong lungnopna nei. Ahi hang Jesu in bangmah nei ta kei leh, nek ding bang nei kei leh, ei sungah Jesu om nak leh lungdam in lamlam in, lungdam in kinuinui thei. Kei bang khat veivei ka pi un ah, nang bel na hih lam lah uang bawl ci. Khat veivei kei khia peuh lam in, khat veivei ka ngaihsutsut ciangin kei khia peuh kap gawp in, khat veivei kei khia peuh nui maumau thei kai. Hai simsim mai ta ni hel ci hun bang nei. Hai kei ve hong ka sung Kha Siangtho lel lo aw, pau kei ven. Nang mu lo, mu lo na hih ciangin nang thei ban kei mah. Ahi a ken hong tua bangah hong lamsak khat thei, hong nuisak thei, hong kapsak thei. Bem te kei lungdamna hanga khitui luang hi bek ve aw. A dak a hi kei ve. Nuam lua ka hih man ka cihna ding thei nawn lo a kap. Nuam lua ka cih man ka cihna ding thei nawn lo a nui. Nuam lua ka cih man ka cih dan ding thei lo a lam gawp ci. Hih khawngah zong ka mawk lam pen Kua pahtak ding a lam lo, kei hong bawlpa tungah a lam hi. Topa in mimal khat thei ziam ta. Tua hi-in ah, teng nung guai nungah nang mi mai khawngah na lam daidai ci. Pawlkhat mai ngapte ci thei a. Kei hong bawlpa mai-ah lam hi. Kei hong bawlpa mai-ah lam hi. Kei hong bawlpa, kei hong makaih Kha Siangtho mai-ah lam hi. Kei hong bawlpa Jesu hong honkhiapa mai-ah lam hi. Kei pen mihingte pahtak ding hileh ken pahtak ngah zo nawn kei mah ning e. Mihingte mai-ah a kilawm ding, kei a ding ka mel ka sa zong tua bang mi pahtak ding hi nawn kei mah. Ahi hang kei mi tawh kisai loin kei hong honkhiapa Jesu, kei hong makaih Kha Siangtho tungah nakpi ka lungdam lua ahih manin ka lungdamna hang a lam hi. Siam le siam lo om lo, etlawm le etlawm lo kisai loin tua lungdamna hang a lam hi ci-in ah ka gen theih tel mah bang. Tuni in ah na lungsim in ah bangbang piangthak ni ciang na lung peuh a khamkham lai mawk a, ahih kei leh bangci ding a na tal peuh na huhum lai bel zong tawmkhat a kisam a om ding khat om nai lo hiam cih pen nang le nang kingaihsun hen la. Sum le pai na neih loh hangin, bangbang na neih loh hangin, a hong sik ding kei za uh a ci leh, kei Pasian na sik ding hi, na kizawh mawk a, na ciadam loh zenzen hangin, Jesu in kei hong suaktasak lel teh ci-in, hih natna pan suakta ni ci-a, na kizawhna pen, tua lungnopna i cih pen, tua Kha Siangtho ompihna hi a. Tua mah bangin, leiba thangba i nei zong, tua pen hong losak ding, tua pen keimah in hong losak ding Pasian nei na cihna pen hi, tua pen Kha Siangtho ompihna hi. Na cihna in ah, nang pilna te tuat in tuat khia zo lo, tua khawngte, siavuan peuh na muanmuan laiteng. Ahih kei leh, mipil misiam mihaute peuh mai na vilvil laiteng bel, tunglam a pan na sem thei lo hi. Tua ahih manin, na lungsim khempeuh, na pilna, na hatna, na nuntakna khempeuh, Pasian kiangah kipia in ci hi. Tua ahih manin tuni in ah bang bai leh, i nuntakna sungah bang kisam hiam cih leh, bang bai zong, dena i late ah teltak ah hong gen uh hi. I nuntakna i theih loh hangah, aman hong ompih. I nuntaknate, ei hoihna sangin, aman i siatna pen nangawn, hoih lamah hong heisak hi ci hi. I nuntakna a sia pen nangawn, a hoih lamin hong heisak hi ci i la in. Tua hi mah hi. Tua ciangin pilna siamna neih loh hangin, aman bangzah tan mimawh mikhial hi leh, i hoih lohna khempeuh nangawn, a hoih lamin hong heisak a. I pil lohna, i hainate zong, aman tua man, a hoih lam heisak a ci-in, i lasak mah bangin. Tuni in, ute naute aw, kong gen nop ah. Khatna ah, Jesu neih nai kei leh, Jesu aw, ka honpa dingin kong sang hi. Ka gumpa ding kong sang, kong sam hi. Tua mah bang hong tankhia ding sam, nang bek a kinga ing. Kei hi ah, nangma a hi ing. Tua ahih man ci-in i ki-ap hi. Tua ciang i sungah Kha Siangtho om theih hi leh, i pumpi pen ei a hi nawn loin, Jesu in a sisan tawh hong leisa i pumpi ahih mah bangin, Kha Siangtho deihna tawh a kilehbulh, si le sa deihna tawh hih pumpi pen nawngkaisak nawn kei ni. Kha Siangtho dong ni hi hang. Kha Siangtho dong ni hi hang. Tua Kha Siangtho dong lecin, tua Kha Siangtho in teltakin na lungsimah theihtelna hong guan ding a, lam hong lak ding a, tua ciangin ah na puk kei ding hi. Tua ahih manin, dena gen, Late 116, tang 105na ah, i paina pen lam hoih ding meivak hi, ci. Mei hi, nitak sungah hi a pai ciangin, ziat lam vei lamah tel mahmah ahih man kipuk lo ding hi. Ahi hangah tua lam hoih ding khuavak i neih kei mawk leh, mial lak a pai phei leh hih khawngah phul loh ding kiphawkha ding hi. Tua ahih man ute naute, tuni in ka gen nop in ah, bangmah ahi zongin ah, Kha Siangtho i nei ta hiam? Jesu tawh pumkhat na suak ta hiam? Nang Jesu na nei ta hiam? Jesu na neih nak leh, tua Jesu na sungah hong tenden pa in nang pumpi tavuan la hi. Jesu na neih nak leh, na dam loh laitakin zong na dam nading tua Jesu na tavuan la hi. Sum le pai leiba na neih leh zong, Jehovah Jireh i cih cih, aman sum nei, sum a loh dek lo, sum nei a mi nei hi. Tua teng hong piasak lel ding a, tua mah bangin, biakinn nei kei ung ci-in i kahkah leh, biakinn a neite Pasian in thei manin, hih biakinn hong pia hi. Topa min phatna hi ta e. Khatvei khut betna tua bang. Hih inn neite Topa in kawk hi. Kinak nai kei luang, hih inn neite tawh. Teng bangzah pha ding, Kawl sum bang hi leh, ka di, ka di, ka di bang man mai ding. Ahi hang, a nei pen Topa in nei hi. Hih biakinn neite lungsim ama ahih ciangah, hih ZBCM te piau a cih suk ciangah kuan tat nai ding. Tapa in hong suahtaksak leh a suakta takpi, biakinn neih lohna pan ZBCM te hong suaktasak hi. Topa minthanna hi ta hen. Biakinn nei lo panin, biakinn nei zo nawn lo ding dinmun panin biakinn hoih pen hong pia i biak Pasian Jesu le Kha Siangtho in minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Khatvei thungetna tawh, khutbetna tawh muak lai himhim dih ni. Tua hi mawk hi. Tun a nei pen hong piak ciangin ah bang ci ding? Tapa in hong suahtaksak leh biakinn nei lo pan suaktasak in biakinn neite, biakinn neite hi lo, a hoih pen biakinn a neite hi lai. USA gam ah zong a hoih pen hi inteh. Leitung buppi ah Zomi tapidaw khempeuhte biakinn a hoih pen hi inteh. Kua hong piak? Jesu hong piak. Na pu nong pia kei, na pa nong pia, na behte hong pia kei, minamte Zomi na cih Zomite hong pia bek kei. Tua ahih hangin ah hih biakinn nei Jesu hi. Jesu kei a pahtawi ding hi. Hih ZBCM ten hong pahtawi lengleng ve. Hih ZBCM ten, oh, Topa sin hong, worship te bang hong lam lingleng ve. Hih ZBCM te, Thangbawi te khong, amau hun khat lai-a, tuiphum sunga gawge vau bang kei tu nak no suak ven. Hih pa, pahtawina biakinn khat amah makaih pia mai dih ne. Sia Mangpu te khong, a sang sia khong a, lah hi la, naupa taitai bang kei. Tun hih pa zong khut beng in lamlam thei ta sia tua. Hihte, tua hi la, tua hi la. Ahi hang a na gen kin, no Sia Thangbawi te aw, Sia Mang te aw, hong kisa thei kei, a taktakin aw. Pasian in ah, na zite thungetna hi zaw hi ve. Na zite thungetna hi zaw hi ve. Na zite, Pasian a phawk zi khat na nei kha bil ve lua. Tua hi kei leh, no pawl bel na tumtum in na pilna suang ding un ah, pilna suangte pawl buai mahmah hi ve. Na zite in Kha Siangtho na samsam in, na zite, hai sa ba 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 da da da, oh, thang ba da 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 da. Cia, Kha Siangtho pen bel hoih na bilbel a, thusim pen hi lo in, ka pa ama, Kha Siangtho a lungsim a, kei ka pasal zong a pilna suang, a siamna suang, ei, Topa hong hilhsa cih ciang mah, ai a, ba ba na cih na no thei lo ve, Sia Mangpu tawh, ei, da da da, ka u Mang pen tawm khat, ama thu vek ci pa da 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 cih ciang a, thei lo in, ei, amen, amen ci a, no amen ci ta le, halleluiah. Tua hi a ve, tua hi ciang a, kha mi zi na nei bang maw bel, mi khat vei a lam na no, sagih vei bang mah na lam zaw lai cin. Tua hi leh pen a nasia lo mahmah hi pah ding. Sia Khai Sang te khong bang, Sia Khai Sang te khong bang, lam lam ciang a zi in ah kha na mu ziau vilvel in ah. Hei, cin ahih leh a pasal pen a diangdiang sak zaw. A taktak ah Bethany pen na zi ahi maw, na ci ahi a. He, tua hi, na zi khawngte maw na ne bek khak leh, i zite thungetna khawng Pasian na dawnte, ei khawng hi cia, mei khawng a taktakin maw. Hia, a nuai-a om pen, a tung, a nuai-a mi khat hih teh, tua tuisa khawng a phul hi. Tua sa mah i zite thungetna khawng in ei hong diangsaksak ahi ve. Tua ahih ciangin, Khai Sang te khawng, Kha Siangtho na lawng in, a zi pen in an sosaksak a hia, hong diandian pen. Na zi ahih lam na phawk kei mawk a, hei, na cih vial leh, kei na cih leh, sorry hi lian ding. Tua ahih man. Kha Siangtho tua deih leh. Tua ahih man, bang bang hi leh, ken tua ciang hih ka pute lam pan, Pu Kap te khawng zong, hih khawng a lan khawng tawh dian kaukau pen, a man amah kisa, Zo ngeina ahih ciangin ka lan a cih mah mei. ZBCM lan cia, hih ciang puapuang diangdiang ahi ve maw. A taktak a tua lo in, hih a pi man in, Pasian na sam den kei, hih pi man in, sawlsawl hi mawk ahi ve, hih a diangdiang pen. Tua ciang a battery khauh pai lua ahih ciangin, ahi ci ziazia. Tua ahih ciangin, no, khat veivei pasalte na theih kei uh lo, a taktak, i zite thungetna khawng hi mawk in. I zite pen a battery in, battery a hoih kei le hi thei lo. Thau pupa ten gal mat sa mat lai zong, deihtaka thau tawh pung ci ahih hanga, tua pen amau kisa siam kisa. Ahi hang a vui a phat kei deh aw, ngaih lo, thautang bun lo. Tunin, thungetna khauh pai kei leh, na pasal in thugen bun lo ding. Na pasal in cina khat thugen zong dam lo ding. Na pasal in gupna thugen mi kikhel lo ding. Na pasal in mi siansuah ciang ong lo ding. Ahi hanga, thungetna hi na khauh pai uh leh, na sepna pek bang Kha Siangtho na sem ahih cianga, tua Kha Siangtho ong pan nak leh na kua nial zo lo. Kha Siangtho ei lamah ong pan nak leh kua nial zo. Zakharia 4 a neu 6 sungah, ei lamah Topa ong pan nak leh kuamah nial zo lo ding. Ahi a nang pilna, na siamna, na hanna, na hoihna pek mah, bangmah phu zo kei ni teh. Bangzah hih zo kei ni teh. Ahi hang, kei kong pan nak leh bangmah in dal zo lo ding. Na ma pek mah kuamah in dal zo lo ding. Tua ahih man tu laitakin i theih dingin, tu hun pen Kha Siangtho makaihna hun hi. Tu hun pen Kha Siangtho omna, a omna mun a puah hun hi a. Tu hun pen Kha Siangtho in ah puah hi zenzen kei leh, kei bang Kha Siangtho hong puah kei leh, ka lawm ka gualte muh theih ding tam nawn loin, i khanglui dan a, meigei khawng a, mei-am khawng thaithai ta hi mawk ahi. I khualam a te khawng kum 70 le kum 7 a cing dektak hi ta cih mawk pen. Ahi hang Kha Siangtho hong puahte hong nosuaksak in kum 50 khawng a koih kik vat hi maw. Khatvei peuhmah, ei, khatvei peuhmah pahtawi nang puaksak le kum 50 a koih kik vat e. Tua hi ciang bang bang hi ta leh, khatveivei bang ka ngaihsutsut ciang, hih Kha Siangtho pen a kimu thei khat ka giam hi le bel, ka nek tanga a lim penpen bang pia in hi le hen la. Tua ciang hi thei leh Jesu bang pui padan hi leh kei ngei bang kin veng kha lo, sialtalpi khat bang mai-ah a gawh nuam phial kai ve. Bang ci leh Jesu om zenzen kei ko pawl maw, a laisai pual lam a sial khin ta ding he. Tua ahih manin ko pawl pen ko hihna mahmah hi loin Pasian hihna tawh nungta zen uh a, ko hihna om lo. Theihna la nei lo, neihna nei lo, siamna nei, hatna nei lo. Jesu nang puah ahih cianga Jesu i sungah om nak leh aman a lampi hong hon lel in a hun zui-a hong kemkem hi. Tua ciangin bangbang upate zong na om ciang un ah, na zite khawng uh, ko upate hi, ko upat meeting khawngah, ei, kin nawk ka cin na zi khawng na ving awk mawk uh leh na meeting sungah Kha Siangtho na zite hehsa in na taisat uh leh na zite in ah na ngen kei leh aw, na upat meeting khawng uh kitotna taihpuai khawng suak thei lo leh. Na zite in ah thunget mana na thungen, a chairman pa bang a thungen a khentat ding khawng ngaih sin. Hei, tua cih ne cihte khentat thei in. Ei, secretary pa bang agenda tua, tua, tua ahi thei bekin. Na zi pen hehsa in na ciahsak ngeingei la, inn a nun thu a na nget kei lo man ve teh. Man vawt ding. Tua lian i zite thupina, tua ahih manin ei gel bang ci, pum khat. Tun kei bang hiah ka din ding cianga ka zi in thu ngetsak in. Tu bang a lungsimah thu ngen ngen ding. Kei bang zi hoih ka neih khak mana khi hong ding thei zaw lai ka. Tua pen no zong, Sia Thang Buai zong, Sia Mang Pu te khawng zong na let khan uh hiam? Kei a tawh kibang na ci uh hiam? Tua hi leh na hampha hi cia cia no a peuh nel kei mawk uh le. Tua khat om in cin maw. Ahi a, zi hoih neih thupi hi. Lai Siangtho zi hoih pen thupi pen hi ci hi. Tua pen Pasian bek pia thei. Tua hi cianga kei bang peuhmah Pasian hong piak zi nei kei zenzen leng, tuni-a ka din in zong, ka thunget laitak zong, ka lawmnu'n thu ngen kei leh kei khawng hi hong ding thei lo ding. Tua ahih manin ute naute, tuni-a i cihnop in bangbang hi ta leh i Pasian pen khatna, khangluite le Jew-te in zong Pasian ci, a nihna Jesu thei lo. Israel-te in tu dong thei nai lo, a tamzaw in thei nai lo. Jesu in ah a hihna a gen hang mah thei lo. Dena i Lai Siangtho ah thuman in suaktasak ding ci lo la, ko thuman lo ding, suahtak lo ding, sal le suak kei lopi, Abraham suante kei bia ci ai. Tua pen amau a theih nai loh man hi. Ahi hang a tawpna pai suksuk in sal sunga omte bel innkuanpih hi nai kei ve aw. Ahi zongin ah kei ka hih leh innkuan sungah om paisuak ding a cih ciang amah kha thu a gengen hi. Hih leitung thu gen hi lo. Pasian kiangah kei om tawntung ding hi veng aw. Tua ahih manin note Pasian kiangah na om theih nading uh Tapa in hong suaktasak khin hi ci. Tuni in zong Kawlgam ah zong Aung San in suaktasak khin cih napi thei napi in ah, kei suakta nai lo cih thei thei lo. Suaktasak khin. Ei tuna ei Jesu mite zong pen Lai Siangtho lui ah, BC 750 kim pawl ah amau vantungah pawi bawl khin uh ahi ve. Jesu in singlamteh tungah tua takah bawl khin a, tua takah kha thu ah bang a khatna bang gen bawl uh hiam cih leh, na natna pan na suahtak nadingin BC 750 lai-in na natna pen aman thuak khin a, thuak khit ciangin na ci a dam sitset na tel nadingin satnimna thuak khin hi ci. A nihna ah na mawhna pen a mai nading a Pa mahmah in ah, tua nang khempeuh, mawhna khempeuhte a Pa kiangah, a Pa in ah a Jesu tungah suan hi ci. BC 750 kim a tua a bawlsa pen lettui a AD 33 kum in ah singlamteh tungah Jesu in ah nang tangin si khin, nang sih kul nawn lo. Nang mawhna khempeuh Jesu tungah suan khin, nang mimawh hi nawn lo. Tua ahih manin nang bangzahta in sia ta lecin Jesu in a honkhia khin. Nang bangzahta in ah gilo ta lecin Jesu in ah a hotkhiat khit teh nang midik hi khin. Tua ahih manin tunin mawhna pan na suah nading Jesu in hong suaktasak khin. Natna pan na dam nading Jesu in nang tang thuak khin. Tua tham lo in ah zawnna pan a hauhna na ngah ding Jesu in ah a gamtatna tawh zawnna hong thuaksak khin, nang hauhna tua na ngah theihna tua hi. Bek tham lo in mite mai-ah maipha mu a, siapa aw, sianu aw, ka u aw, ka nau hong cih seuhseuhna, Kawlgam vaigam in tun nitak sim zingsang zing ko tua kisam un hong cihcih theihna pen a taktakin Jesu in ah mite lungkhamna pan a nang lungnopna na ngah theihna pen Jesu in ah hauhna pen na ngah nading a zawnna hong thuaksak khin a, lungnopna tua lam keukeu nop theihna lingkulukhu a cih hangin a taktak sik kibawl, letmat giatgiat a dawn zumtak hih ci hih suk a nang kumpi lukhu cia a kim a pam si a dem tua thuak khin a, nang lungkham nading om nawn lo. Jesu in tua singlamteh tungah thuak khin hi. Tua ahih man tunin i hauhna, i phatna khempeuh Jesu in ah zawnna pan a hong suahtaksak ciang hauhna kingah a, tua mah bangin maizumna pan ei suahtak nadingin eite midik hong suaksak a, tunin nang le kei pen nang hoihna, nang phatna hi loin Jesu suahtaksak hi hang. Jesu hong hotkhiat hi, Jesu hong tatkhiat hi a, tua Jesu Kha Siangtho in nang hong tenden ahih manin na sungah lungnopna om nai kei leh na kisapna khat om ding hi. Jesu kiangah na ngen in. A taktakin ah i nget ding taktak pen Kha Siangtho ahi ve. A nunung pen gen om. Kha Siangtho ngen un. Kha Siangtho hong luah in nang bek kisam ing. Kha Siangtho hong ompih in. Bangbang ei Kha Siangtho na neih kei leh a nunung gen nuam ing. Kha Siangtho na neih kei leh rapture hong tung leh Kha Siangtho a neisa a kisite hong thoto ding un. Kha Siangtho a nei lote pen rapture a tung hang misite phong lo ding hi. Tua ciangin vantung pengkawl tawh vantungah hong kio ciangin a dam lai tuite mitphial kal hi kikhel ding, amah tawh mangkhawm ding ciang na sungah Kha Siangtho nei nai lote no kikhel lo ding. A neite bek kikhel ding. A nei lote kinusia ding hi ziau. Tua ahih manin na sungah Kha Siangtho nai kei leh Jesu kiangah Kha Siangtho hong luahsak in, Jesu hong honkhia in ci un. Kha Siangtho nei lote rapture om thei hi. Tu laitakin rapture om lo hangin mimal mimal a sapna, mimal mimal a sapna om ahih manin hong sapna ngah kha in nang sung Kha Siangtho lopi hong kisamkhia kha mawk leh dahhuai mahmah ding hi. Tua pen a kikhel thei lo, mandata a kiphi lian. Tua ahih manin na sungah Kha Siangtho om leh nang tunin Jesu hong pai leh zong kikhel ding, zui ding. Na sungah Kha Siangtho om a, na sih leh zong Jesu hong pai ciangin hong la dingin, na sung Kha Siangtho om lopi in na kiphum khak ding dahhuai a, na sungah Kha Siangtho om lopi in Jesu van pan nang dawn ding a pengkul hong tum khat dahhuai mahmah hi. Tua ahih manin i sungah Kha Siangtho om hiam? Na pasal tungah Kha Siangtho om hiam? Na tate om hiam? Innkuan kim lopi in i kikhen kha diam? Tua ahih manin i innkuan i kim hiam cih tawh tua zui in ah i lungsim i ngaihsut dingin mimal khat ciat Kha Siangtho in hong hopih ta hen. Ka lungdam. Topa minthanna hi ta hen. Ni chairman khut tai hun ap ni.